Дун нилъеца бараб кколеб кӀал гьеб загьираб жо тӀаса загьир къачӀазе букӀуна. ТӀарикъат жаниса къачӀараб жо буго. ТӀаса меседе лъиги биччан жаниса турараб жо бугонани, гъолъул щиб пайда букӀунареб букӀунищха? ТӀаса щихӀи батаниги жаниса бацӀцӀадаб месед батанани, гъоб гьагъалъул мисал буго тӀарикъат. Гьеб букӀин лъазе кканани, гьелъие гӀеларищ ункъав имам тӀарикъаталда вукӀин. Абу ХӀанифа имам вуго, кинав чи абуни Аллагьасе гӀибадат гьабиялъулъ 40 соналъ богол какие чураб какичуралъ рогьалил как барав чи вуго гьев. 40 соналъ. Гьев чияс, гьев чи лъугьун вуго тӀарикъаталде жиндирго мутагӀалимасдасан. Гъосул тӀарикъат лъугьун вуго гьав, 2 сон бан буго гьас тӀарикъат лъугьун, хвезеха. Гъос абулеб буго: «لولا السنتان لهلك النعمان», – или. Гьаб 2 сонги жиндир гӀумруялъ букӀинчӀанани, жив гьалаклъи хвезе гьанкӀалинаб. Щай? Гъосда гъолъул натижа лъанха. Гъоб жо батӀинаб жо амру гъолда жанисеб жо буго. Гьаниб тӀасан доказать гьабун гъоб жаниги лъун бихьарав чияс гӀин гьаро. Гьеб цогиги нилъее гӀеларищ, гьабгощинаб жакъадги нилъ гьадин рати, гьесие сабаблъун ккарав чи вуго Шамил имам. Гьеб тӀарикъаталда вукӀин. Гьанже гьеб, гьелъие цогиги бицине, асхӀабзаби хириял руго киналги, кигӀан кутакалда гӀибадат гьабула, кигӀан цӀакъ бахъаниги, асхӀабасде кинав чи вахунаро. АсхӀаб хирияв вукӀана киназдаго. Сунда гӀоло? ЦохӀо гьавалса бер чӀван. Гъосда иманги лъун, гъосда бер чӀваялъ хиралъунаро. Значит, гъов вихьиялда жаниб цо жо букӀин бихьулечӀищ? ГӀибадатго гьабичӀев ватаниги гьав чи хириявго цоидас, кигӀан гӀемерал гӀибадат гьарурал табигӀинас ватин гьав сахӀаби хириявго. Гьанже гьединго нилъер гьев Шамил, гьев Шамил имам гьеб тӀарикъаталда вукӀин. Босулев чияс гьеб мер доказать гьабун, гьаниб бицине жо гьечӀо халат гьабун, цинги гьеб жо тӀарикъат гъоб буго, гъоб буго гьадинаб жоха. Доб авараг вихьиялдалъун гьадал чагӀи жанисан дацӀцӀалъун дол, жанисан. Вихьиялдалъун. Гьадав аварагасдасан нахъе дов вихьарав, дов вихьарав, дов вихьарав. ТабигӀинав авараг чи кколаха, асхӀабазда хадурги кьер гури. Гьадав табигӀинавги вуго досда хадуса хирав чи. Гьадав табигӀинав цохӀо дов сахӀабияв ТабигӀиналъул сахӀабияс цадахъ цо дагьаб заман базе кколеб буго гъос. СахӀаби вихьарав гӀолев чӀо гъосие. Гъосдаса дагьаб заман базе кколеб буго табигӀат лъугьине ккани. Гъосие гъоб жо щвезе ккани хажаниса. Гьединсиги рикӀкӀалъана, рикӀкӀалъанагӀан, добсинги, вихьи гӀолечӀоха, заман гьечӀо, дагьаб хӀалтӀизе кколеб буго гъоб. Гьеб натижа бачӀараб буго. Ну, гъолъие шартӀ бугоха, Гъоб, талкъин абула гъолда, талкъин гьабураб, нилъеца ла илагьа иллаллагь абун зикру бачанани, гъолъул кири букӀиналъе, тӀолъ букӀунаро. Гьаб талкъин гьабураб, дов аварагасдасан бачӀун, бачӀун, бачӀун гьагъаз малъаралъ, жаниб хӀалтӀи гьабула. Гъолъул гьунар букӀуна, цинги гъочиясул жаниса ракӀ бацӀцӀад гьаби. Цинги гьелъие шартӀ буго, цинги гъодинаб силсилада вачӀарав чиясда босун букӀине гурони, гъосул гъоз гьавлев вукӀаран гьабунги гъолъул щиб пайда букӀунаро, гьаб кири букӀин гурониха.